Muhyiddin, bân seluruh para kèyaè sè hadir, para asatid sè hadir, para tokoh sè hadir, dâlem kasempadhân arè mangkèn bisa long-polong bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu persatuèpon, namong bhâdhân kaulâ ta' ngorasa hormat dan takdim. Hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, rahimakumullah. Langkong-langkong Sahibul Manzil, tarètan Muhammad Ruki, atabâ Pak Maizah, Pak Mumayyizah. Dhâddhi nyaman kènto duwâ', Muhammad Ruki nyama dhâggingnga ca'èpon rèng Madhurâ. Bapa' Mumayyiz kènto la apinda ka ana' sè wa'-towa'an, mon binè' Mumayyizah, paèkoca'è Pa' Mumayyizah. Mon bi' rèng Palè payo bâ, "Dâmma Pa' Sah?" Cè' nyamana. Èngghi. Maka alhamdulillah, è dâlem kasempadhân mangkèn teppa' Sayyidul Ayyam. Palèng molja dinana. Ghân dhâggi' maurip. Dhâddhi, mangkèn kènto do'a kita umat Islam mustajabah. Bahkan dalam dina Jum'ah kènto bâdâ sèttong bâkto sanget dirahasiakan oleh Allah. Sehingga mon kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kènto adu'a teppa' dâ' bâkto sè mustajabah sè èrahasia'aghi bi' Allah Ta'ala kènto, ta' bhunten polè, pagghun èkabul du'a kita, ètarèma bi' Allah Ta'ala. Makana, apa-napa bi' Allah Ta'ala mè' èrahasia'aghi du'a neng sèttong bâkto neng dina Jum'ah kènto, malè kaulâ bân sampèyan ta' cèk-lècèk adu'a. Palèng-palèng kaulâ bân sampèyan sè adu'a karon ghi' osom corona ka'issa. Ya Allah, mantan ta' dâ-padâna taon jiyâ, kok. Tèngghi. Kaulâ, Pak, sampè' mangkèn ta' pagghun ta' kèr-pèkkèran. Sakèng bâjina orèng lowar Islam kènto kepada Islam, bâjina orèng lowar Islam kepada umat Islam, segala cara. Segala cara. Cè' bhârâng sè nèyanè. Masalah kèng bâdâ panyakèt, bâlâ, musibah, la biyasa kènto. Namong carana kènto, lho. Sè soro abâcco malolo. Biyasa neng Islam kènto abâcco, mon adhâ'âr abâcco. Samarèna adhâ'âr jâgâna tèdung. Tanang duwâ'ân bâcco, bahkan bi' ulama wajib jâgâna tèdung kènto bâcco è tanang duwâ'ân kaadâ'. Sabâb sanget dimumkinkan bâktona tèdung mon ta' akatowan sampèyan coma asarongan, pas langsung tanangnga geng-ragengan sambi ngèddhâ, pas èpettek, kapan èpettek, pas kalowar madi, najis ta' najis? Mangkèn ulama jâgâna tèdung kènto tanang èro bâcco è kaadâ'. Mon ghulâ bân sampèyan nèka mè' kaloppaè. Kènto ponapa, Pak? Maka riba nèng kènto saat musibah 2 taon nèka, subhanallah. Maso' ka pasar èrowa bâcco. Maso' ka roma èrowa bâcco. Ka kamar bâcco, lebbu ka masjid èrowa bâcco sakalè. Paghi' bherri' alat kodhu lèbât. Masya Allah, ca'èpon kaulâ. Nèka sakèng orèng kènto ta' lebur kepada Islam. Sabâb Islam kènto mon adhâ'âr abâcco, sampèyan abhâjjhâr abâcco. Ka hadis, Pak. "Al-wudu' qabla at-ta'am yunfil faqrah. Wa ba'dahu yunfil lamam." Atau yunfil laman. Ghâmpang kita li baca adâ' remma, Pak. Kor la andi' dhâsar. Èbâca yunfi, silakan. Èbâca yunfi, silakan. Namun ada realisasinya. Kita. Wudu, wudu kènto kan ghulâ bân sampèyan mon abhâjâng awudu, maca Qur'an awudu. Tèdungnga sonnat awudu, tapè mon asholat ghi' ta' wajib wudu. Ta' sonnat. Mon asholat kènto wajib wudu. Tèdungnga sunnah. Ta' wajib wudu kèng sunnah. Dhâddhi abâcco, abâcco, bâcco kan macco, bâcco tanang ètto'. Kan tamaso' koca' awudu. Tanang duwâ', tanangè bâccoèn polana dhâ'ârân. Sabellunna madhâ'âr kènto bâcco. Sabâb ponapa? Ini persoalan wudu Islam. Sabâb ponapa? Tako' tangan dimungkinkan kotor. Neggu' ponapa, neggu' ponapa. Bahkan ngerra' koko sampèyan. Koko èkerra', lobâr èkerra' koko kènto. Ca'èpon olama, kodhu bâccoèn. Mon sampèyan langsung adhâ'âr, kènto ta' èbâccoè ghâllu. Sisa-sisa bekkassa koko sè èkerra' kènto bisa yurisul baros. Bisa mewariskan penyakit bellang, Pak. Pèkènè penyakit bellang. Dhâbuna Kanjeng Nabi panèka. Maka Islam kènto èkaèn-maènan. Bi' orèng luar Islam, bi' orèng-orèng munafik. Sanget èkaèn-maènan, kaulâ cè' berrâ'na tabu'. Wah, bâcco, masyaallah, iki. Samèrana ngakan ca'èpon Kanjeng Nabi, sabellunna adhâ'âr kènto, ra bâcco. Kènto bisa menghilangkan kepekeran. Makanya bânnya'an ghulâ bân sampèyan ta' bâcco, apa langsung adhâ'âr. Wis pèkkèr. Mon samèrana adhâ'âr kènto, bâcco kèya. Kènto mon ta' bisa menghilangkan ponapa? Dhusa kènè', Pak. Dhusa kènè', dhusana tanang, dhusa kènè'. Saompamana tanangnga. Wah, neggu' ngoradhâ, enggak telang ngoradhâ. Kan tidak boleh, toh. Wah, èpettek, èpettek. Kan mengakibatkan dosa, dosa kecil. Atau neggu' tanang, neggu' bung-pelembungan. Tako' dhusa kènè', toh. Neggu' jeruk. Onèng jeruk. Panèka bisa menghilangkan dosa, Pak, abâcco. Napa polè maca istighfar kepada Allah? Hadirin rahimakumullah. Kènto masalah, ponapa ca'èpon orèng Madhurâ, let-pelet. Kaulâ korang satuju let-pelet. Sabâb kèra istilah let-pelet kan èpècet. Pas muncul èpandi'in, muncul tellor, muncul nyèyor. Muncul ajâm. Muncul napa, rumput-rumput, pèssè-pèssè, jhâjhân-jhâjhân adhong-karantong. Nèka gara-gara let-pelet. Sèstona sè lebbi ngepas kènto menurut pandangan-pandangan hukum, tasakkuran kandungan. Tasakkuran kandungan. Mon tasakkuran kandungan kènto, tadâ' nyèmpè, Pak Jin. Ta' èsèmpè sojjin. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Karena istilah let-pelet, lambâ' kènto let-pelet. Makè rèng ngandung èpelet lambâ', rèng ta' ngandung èpelet, kèng sakè' tengnga, entar apelet kana' dâ' emma kèng apelet, hè. Lha mangkèn tadâ', Pak. Istilah pelet mon rèng apècet mangkèn. Sakè' kabbhi engko' apècet, hè. Mangkèn kènto canggih. Entar ka toko-toko, ka mall, Sorbhâjâ kèsa, toko-toko rajâ kèsa. Pas la neng-enneng ju'-toju' èakor sanè. La èpamaso' soko sanè ka dâlem. La èpècet èpamaro' ka soko, maro' otot. Tengnga èpamarè. Bârâmpa mennit. Lobâr marè kèng lobâr kodhu majâr. Majâr. Nèka zaman akhir semakin canggih, Pak. Penghinaan terhadap Islam semakin canggih. Canggih. Makana mangkèn kita tadâ' khalifah sè bâdâ mangkèn kerajaan. Tadâ' khalifah. Khalifah kènto mauquf ghân zamana Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu. Mangkèn Sayyidina Hasan sa'at dhâddhi pamarènta, isat kèsa ta' sampè' nèng sataon korang lebbi. Kènto sataon èserra'aghi dâ' sahabat Muawiyah. Ghân sahabat Muawiyah ka bâbâ kènto tadâ' khalifah ampon. La dhâddhi muluk. Mon la ca'an muluk kènto kerajaan kènto pastè kotor. Pasti itu negara, Pak. Bâ'na ghulâ bân sampèyan jhâ' andi' pa-sapa sè negara. Begitu. Mangkèn sama simpang siapa apa, oh, demo mangkèn la ta' mampu. Èngghi. Hati-hati. Meletus PKI di Indonesia itu 30 September. Mangkèn kan bulan September, Pak. Jhâ' man-nyaman. Rakyat mangkèn nuntut masalah BBM sopajâ toron. Keadilan sopajâ ditegakkan. Mon pas pamarènta kèto pagghun lènga ta' menghiraukan. Tako' 30 September, Pak, kejadian. Rakyat, Pak, rakyat. Rakyat jhâ' BBM èpanaè'. Mon ghulâ èngghi mon sè kowat imanna. Mon sè ta' kowat imanna nga' ghulâ bân sampèyan. Bâdâ sapèsowan. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè, "Adhu, adhu, adhu. Padâ remma rakyat." Dhu mangko', dhu mangko'. Acem-macem mangkèn atangghing gara-gara BBM naè'. Èngghi mon sè kowat imanna, Pak. Dhu kowat imanna kabbhi ghulâ bân sampèyan ta' dhâ-padâ. Mon sè kowat imanna korang ongghâna BBM. Jhâ' ta' akopè-koko pas, apa sè ta' asandar kepada Allah Subhanahu. Ar-ruju' ilallah. Wal i'timad ilallah. Kènto, Pak, mon rèng sè kowat iman, adâ' arghâna BBM naè', adâ' pasèra, adâ' pejabat pasèra, panguasana pasèra, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Atau moga-moga sè ngandung kita Habib David, sènga' sampèyan pakowat iman Islam, ah. Kowat, Pak, iman Islam, Pak. Polana ghulâ enga' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma bainal muslim," ponapa, "wal munafik illa tarkus shalah." Adâ' antara orèng Islam bân orèng sè munafik, orèng munafik lècèk, Pak. Maka Kanjeng Nabi kènto, "Allahumma tahhir qalbi minan nifaq." Ya Allah, sucikan hatiku, ya Allah, dari bintik-bintik kemunafikan. Kènto Kanjeng Nabi. Tadâ' antarana orèng Islam bân orèng sè munafik illa tarkus shalah, kecuali kènto lakona bur-leburna neng-sennengnga adina'aghi solat. Alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Kawâjibhân ya Allah, solat lèma' bâkto istiqomah, Jumat istiqomah. Kita berterima kasih kepada Allah sebagai hidayah melekat di hati, Pak. Sè mon rèng Islam kènto nya'-bânnya'an, nya'-bânnya'an kènto, nya'-bânnya'an, nya'-bânnya'an kènto. Tarikus shalah. Orèng munafik napa polè? Jhâ' rèng munafik kènto coma ghun kèng colo'na Islam, atèna kufur ta' endâ' kepada Islam. Sapanèka, maka kaulâ bân sampèyan sènga' iman pakowat, mangka akhir zaman, Pak. Lakar akhir zaman kènto jân para' kiamat, para' kiamat kènto jân tamba ancor, Pak, tamba rosak. Namun mon kita istiqomah, pola bi' Allah Ta'ala bhunten, Pak. Maka alhamdulillah Indonesia kènto ta' cepet ghujur ghina, karena bânnya' ulama sè istiqomah. Namun bâdâ sè cè' ghettolla, Pak, Habib Rizieq, Habib Bahar, subhanallah. Penjara ini bagi kami adalah surga. Iko cè' sorga, Pak, penjara. Ka beliau dua, kan. Mon kaulâ bân sampèyan maso' penjara, tamba nangès èngghi. Wah, iyâ, kambi polisi. Abbâ, aghili'ing mata sor-posor. Habib Rizieq, Habib Bahar, ini bagi kami adalah surga. Subhanallah, nèka dhâbuna orèng atèna ampon la, iman ampon la mapan, Pak. La ta' padâ so iman kaulâ bân sampèyan. Makana jhâ' sampè' kalangka ka Habib Rizieq. Makana bânnya' pejabat-pejabat aghâlimpangan, matè secara terhina. Langka, Pak. Jhâ' ghi' sè durriyah. Durriyah, Pak. Sèra bhâi, ponapa kaulâ polè bân sampèyan sebagai koca' orèng Islam, abentuk kiai, abentuk ustad, ta' senneng ka abâ Kanjeng Nabi, morka. Jhâ' ghi' sakèng nerrossaghi parjuwanganna Rasulullah. Nènè' moyang, Pak. Torè padâ kèr-pèkkèr, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Èngghi. Makana mon kaulâ bân sampèyan istiqomah, jhâ' mendekket pamarènta, jhâ' semma' ka parènta, kèng mon parènta dâteng temmen èpaghântheng. Kaulâ bân sampèyan entar ka pamarènta, mangkè proposal. Mènta proyek. Èngghi napa èngghi? Enten kaulâ mangkè kiyaèna ta' calonga. Kaulâ tanya'aghi ka bupati, ka JIT. Coma kaulâ messen, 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 sènga', pèntaan kaulâ panèka, pessen sènga'. Islam bân rakyat jâgâ. Kaulâ ta' andi' kepentingan polè. Coma bupati ka gubernur kaulâ ngoca', Pak. Samangkèn kaulâ ta' semma'. Kecuali kèng èyundang. Jhâ' èyundang nyamana, Pak. Ghânèka. Sampè' gubernur kaulâ marè èlantik pessen telpon bi' mangkèn la ta' toman nelponan, Pak. Sènga' kaulâ ta' andi' kepentingan, hanya Islam bân rakyat Jawa Timur jâgâ. Perlu apa, Kiai, panjhennengngan, Kiai? Mari, mari. Enggak, enggak saya perlu apa-apa. Sè kènto, Pak. Wong kaulâ dhimèn dhâddhi DPR mundur, Pak. Tello kalè, torè. Bânnè kèng tahajjud bin ni'mah ka kaulâ, bhunten, bânnè kaulâ orèng soccè, bhunten. Kèng hati nurani, mon hati nurani. Tello kalè mundur, Pak, dhâddhi DPR, sènga' duwâ'. Taon 77, toju' 7 bulân kaulâ. Kèng pas lobâr teppa' nèko, mundur kèya kèng ta' ca-kanca, Pak. Kèrèmè sorat dâ' mangkè Haji Alawi Muhammad. Ta' kerja ko mon ta' toju' ka toju' DPR. Akhèrra tapi paèro toju', ta' kèra darurat toju' kèng la toju' kaulâ. Ollè 7 bulân, poropan kaulâ bâdâ neng Hotel Utami, penataran. DPR, anggota DPR se-Jawa Timur kissa. Wah, reformasi, Pak. Pak Harto toron, can ghu è lem hotel lo, alhamdulillah, can ghu. Tidak kini Johari kissa almarhum. Apa kakè, apa kakè mi, alhamdulillah. Ya bhunga engko', can. Reformasi engko' ta' toju', engko' iyâ leset toju' neng DPR. Oh, Pak, jhâ' ghâji, Pak. Jhâ' pèssè, torè. Anu mangkèn. BLT, Pak, ponapa? BBM èpanaèk, langsung ollè BLT rakyat. Itu mi hasèlla BBM sè èpanaèk, kan. Èbâgi, ya. È Ketapang penno. Kecamatan Robatal penno. Aduh, rèng adhung-kodhung nèsa la bumbu jhâjhân kaulâ. Coma kèng BLT, dhinèng BBM èpanaèk, èbâgi sama, èpos-haposin. Èpos-haposin, ta' èpos-haposin? Ah, kaulâ kèng orèng bhudhu ka politik kabbhi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi jhâ' la pèssè 500, èlang-tèlang. Apa kaya polè ghi' virus corona. Orèng ta' endâ' asuntik avaksin. Apa, bah, ollè pèssè sakèyan, ollè bherrâs sagampil. Apa, alonca'. Kèng namong ghulâ, pèragghâ ghulâ kembung, ta' bu-ambu sampè' mangkèn. Mè' andi' akal, sè nyarè aèng nyèyor. Èngghi, èngghi. Andi' akal jâ la. Orèng ghulâ dhibi'. Wong polisina bâlâkkanan ta' suntik buru kajhâbhâ 3 bulân. Ghânèka dhâddhi torè ghulâ bân sampèyan pakowat iman, papanatik ka Islam. Jhâ' kamoso pamarènta, ta' boleh moso pamarènta. Makana ta' wajib ponapa tunduk ka pamarènta selama pamarènta kènto bertentangan bân syariat. Mon kèng ta' bertentangan bân syariat, kita wajib tunduk ka negara, Pak, ka pamarènta. Wajib. Sekecil apapun, apa polè bhârâng rajâ selama ta' bertentangan bân syariat. Mon kèng bertentangan bân syariat, jangan, jangan, jangan. Tako' ngalto, Pak, èngghi mon ka urusan, mon pateppa' ka urusan murtad. Semua agama sama benar. Torè. Wong Sampang bhâi. Èbâdâ'aghi Masjid Agung mangkèn, ghi' mon ka'iyân ghulâ ghi' ta' coma sareng kèyaè la. Masjid Agung, kantor DPR èyallèya ka Piliang. Kèng tempat bekkassa kantor DPR kènto èghâbâyâ tempat, èghâbâyâ Masjid Agung. Sabâb è Sampang ghi' tadâ' Masjid Agung, mon Bhângkalan la nocceng Masjid Agung, gerejana nocceng. Mekkasân ghi' nocceng Masjid Agung, gerejana nocceng kèya. Sumenep napa polè? Karon Sampang tadâ' Masjid Agung. Dhâddhi otomatis kan kèyaè ta' setuju ka Masjid Agung, otomatis bâdâ gereja kodhu bâdâ, Pak. Lèbât panèka nyosok. Paham iki? Ini politik. Man mangkèya harus berpolitik. Jhâ' sampè' ta' berpolitik. Ra-kara orèng, ra'yat umat Islam, coro noro' politik, pemilu, wis lakon la bâdâ sè anu jâ la. La neng-enneng bhâi la, la jhâ' sè usaha bhâi, la jhâ' ro, la jhâ' nyoblos la. Èngghi panèka dhâddhi buktèna mangkèn. Pas Indonesia èrampas bi' oligarki. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Tawar kita padâ ngangghuy akal sehat. Panèka, mangkèn pemilu sè bhâkal dâteng sè ngajhâdinaghi, la, sampè' matè tempat. Siap? Siap? Oke. Engko' lo kèng bângal ngoca'è nga' kènto, Pak. Mon kè saghulâ tako' èokom. Tako' èokom. Maka ri' bâ'na nèro bâtal, Bu, 17 Agustusan. Pas camat nangghâ' è kecamatan, Pak, nangghâ' biduwân, git-jogit. Ta' ngèdhing kabhâr ghulâ. Kapan kalakon bâdâ kirim pesan anu kènè, mè' ta' èkabellâ bâri'-bâri', jhân bi' ghulâ ta' rèng ètelpon camat bân kapolsek. Padâ bân taon sè tapongkor, ca'èpon. Yâ la marè. Èntarè bhâi ka camat jârèya jhâ' bâli polè. Èntarè bi' ca-kanca FPI. Ènten, èngghi mangkèn paè pindah, Pak Camat. Èngghi, wah, bâdâ polè, ènong ranca'. La asar, Kèyaè, kènto bâdâ orkes dhâggi', lomba anu, Kèyaè, joget bâgiyân nanè anu panèka, artis-artis, katello artis. Innalillahi wa inna, telpon bi' ghulâ Kapolsek, tadâ' ngangka', ta' maso'. Sampè' para' bâdhi ngabit, pas ngangka', "Pak Kapolsek, sampèyan turun nanti di Gunung Rancak, ada orkes, ada artisnya dari Pamekasan, dari luar." "Iya, Kiai, iya, iya." "Ya, jangan iya-iyaan, sampèyan sudah kontrol ke sana aja." "Iya, Kiai, iya, Kiai." "Ndak, kenapa Kiai kok tak belum bilang sebelum-sebelumnya?" "Ya, ini saya masih baru dapat informasi." Kuso ghulâ, sudahlah turun ke bawah, cen. Akhirnya, bâdâ maghrib, bâdâ telpon polè, gagal Kiai, coma kèng hadiah-hadiah jhâ'-tajhâ' tampar. Ca'na ghulâ ghi' buru padâ kèya upacara 17 Agustus, padâ jhâ'-tajhâ' tampar ghulâ. Untung bân Habib, jhâ' ghi' bâdâ Habib ghulâ ta' ghellem. Èngghi. Kapan hadiyana, hadiyana ca'èpon bâgiyân ca-kanca. Bi' Habib hadiyana. Tangghung ghulâ Habib hadiyana can ghulâ. Ghulâ dhâggi' sè majâr hadiyana sè mennang kan. Èngghi jhâreng ghulâ sè mennang adâ' hadiyana. Èngghi. Pas kapan bâli polè final, final, Kiai, final, final, final. Dhu, ghulâ lesso, Bib, sakè' dâdâ. Ajhân kèng tako' èpènta hadiah. Lesso moka kamma ghulâ hadiah. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga sè èghândhu' kènto dhâddhi ana' soleh, soleha. Mangkana du'a. Alhamdulillah, bâdâ'aghi pangajiân, insyaallah kènto dhâddhi ana' soleh, soleha. Insyaallah, moga-moga dhâddhi ana' sè lebur ka Islam, sè fanatik ka Islam, andi' dhâsar syariat. Kèng ghi' adu'a dhibi' embu'en bân emma'en. Ya, emma'en ta' adu'a kon nyarè pèssè malolo, embu'en sè soro adu'a. Korang teppa' ka iyâ. Dhâddhi lakè' binè' padâ adu'a, embu' adu'a, sabâb du'ana embu' binè' kè lebbi ceppet ka ana' daripada emma' lakè'. Lebbi ceppet ka ana' daripada emma' lakè'. Sapanèka, du'a padâ du'a, bârâ' para bhâjâng maca'aghi Fatihah. Hadi'aghi ka bhâji' sè èghândhu'. Hadi'aghi, nèyat hadi'aghi Fatihah. Barokana Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bâli'i pèttong kalè. Ya Allah, kepada ajunan abdhina nyembhâ. Kepada ajunan malolo ajunan abdhina, ponapa? Minta tolong, ya Allah, nyo'on tolong. Ana' kaulâ moghâ dhâddhi ana' soleh, solehah. Soleh, sapanèka. Coba korang kèng la pèssè sè èbitong malolo mon bi' embu' ro. Bitong pèssè kèng jhâ' sampè' lepas dâri akhèrat. Mangkèn dhunnya sè èpakadâ' malolo, bhâjâng wassalam. Èngghi napa èngghi? Bâli-bâli mon dhuhur apa, mon asar pèpolong bân maghrib. Pas dhâddhi sarrif. Jhâ' ghulâ serrèng katemmon. La mèra bârâ kissa. Mèra bârâ orèng abhâjâng è lem langghâr ghuru kon. Ya Allah, arè korang 5 mennit maghrib. Ta' marè ngala ollè du raka'at ngara la adzan. Wassalam. Lha panèka sè èsèksa ghu-lagghu neng akhèrat bi' Allah Ta'ala. Mon ta' atobhât, berrâ' sèksana rèng ènthèng ka solat kaya. Makana moghâ-moghâ kabbhi sè hadir bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakowat iman bân bân Islam. Moga-moga berdoa kepada Allah, ulama bersatu neng pemilu sè bhâkal. Mon ta' bersatu kaulâ kobâtèr konyol, Pak. Jebbol. Mangkèn ta' jebbol kèng diambang kajebbolan. Ta' jebbol kèng diambang kajebbolan. Mon pas jebbol ulama ta' bersatu, kuncina ponapa kènto bâdâ ulama. Ulama kènto hukkamul muluk, lembaga kontrol pemerintah. Jangan dibiarkan pemerintah. Solusi yang baik kepada pemerintah. Kami mangkèn pas mèng-ngèmèng, ampon ketua P3 pusat ka Suwarso. Dhâddhi, meddhel korupsi kèng dâri kèyaè ko. Sabâb kèyaè bherri' amplop, bâ. Makana korupsi rajâ ko. Sabâb kèyaè neng sènè bherri' amplop. Lho, ketua P3 Partai Islam cèlèng, yâ, ca'èpon kaulâ. Kè paè pambu bâkto malem. Alhamdulillah, kèyaè, ka kaulâ. Nèka lè pambu ketua P3. Alhamdulillah, lè èghântè. Dhinèng ghântè neng lagi orèng istana padâ kèya. Can rèng ngajhi serrep, hu huma hum, ya huma hunna. Kata' sakol? Kata' sakol? Maka sidang DPR, MPR ghi' buru hari Senin, mahasiswa unjuk rasa, buruh, masyarakat, kabbhi unjuk rasa, asidang è dâlem. Hanya sèttong, Pak, yang menolak kenaikan BBM kènto, fraksi kènto, fraksi PKS. Bahkan keluar-keluar meninggalkan sidang. Lana nèka, bâ, setuju kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi panèka. Torè. Andaikan bâdâ partai tello', fraksi sampè' tello', tello'na polè sampè' pa'-empa', dhâddhi jhâ' setuju. Wuh, goyang naghârâ, Pak. Korang Pak Jokowina, Pak. Mon la ta' setuju, Pak, goyang. Nah, polè sampè' lèma' fraksi, Pak. Mangkana 10 fraksi anggota DPR pusat kènto 560 orèng. Pas coma nèng 50 orèng menolak, èkarè-bârghi orèng akèkèt, kaduwâ moso 10, mennang? Ta' mennang. Nèka kèkèt-kèkèt langsung, nèka kèkèt politik. Makanya sangat penting politik kènto. Wajib fardhu ain kita berpolitik. Gara-gara ghun ta' berpolitik bân sampèyan dibodhi oleh politik, bi' orèng-orèng ta' bertanggung jawab, enga' panèka kabâdâ'ân naghârâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ghurban orèng kènè' termasuk ghulâ bân sampèyan. Mon orèng rajâ, ta' onèng, Pak. Cè' èngghi sè mon orèng rajâ ta' negghu' pèssè rupiah, Pak. Sè tegghu' kènto dolar. Kelas menengah ke atas kènto sè pegang kènto dolar. Ta' kennal rupiah. Mon ghulâ bân sampèyan orèng kènè' rupiah. Makanya yang selalu menjadi kurban adalah rakyat kènè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' osa abit-abit, cokop sè kènto. Kor la pamaso' dhu èlmo panèka. Èngghi napa èngghi? Bân polè tabu' la lapar, cè' bujâna ngakan ta' ngakan èngghi. Torè doa bersama-sama. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il mukhlasin. Allahumma sallimna min afatid dunya wal akhirah wa fitnati ma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka as-sihha wal afiyah wa husnal khuluq. Ya Hayyu ya Qayyum, nas'aluka. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma inna nas'aluka fi wa na'udzu min syarri. Allahumma aslih ummata Muhammad warham ummata Muhammad. Allahumma ighfir lana wa walidina wa masyayikhina wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, wa khususan khassah ila ruhi tifli alladzi hamilathu ummuh, ja'alahu Allah waladan salihah, ja'alahu Allah waladan salihan aw salihatan, ja'alahu Allah waladan salihan aw salihatan, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu alaihi wasallam. Asraril Fatihah. Iyyaka na'budu. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.